Munasqa hermano, hermano, masqa kusikuy noqapaj kasan kunan día tinkunakunchik watejmanta icharis. Anchataña noqanchik yachaspa kanchik maychus kay carta Tesalonicencesman qhelqasqanta apóstol Pablo. Payqa llakikullaspapuni rikhuchiy munarqa tukuy runamasinman imaynatachus Señor Jesucristo jamunanta, mana chayllachu, imaynatachus sapa uj suyanata payta. Kunan día niwanchej, sut'iypata chantapis p'unchaypata niwanchej. Imatá niyta munawanchej apóstol Pablo? Chayta entiendenapaj invitayki kunan día kicharinaykita, maychus kasan kay carta Primera Tesalonicencesman, chantapis phisqayoj phisqa chijllasqa nin ajinata. Tukuyniykichej k'anchaypa wawasnin kankichej, sut'i p'unchay wawasnin, manataj tutapatajchu nitaj laqhapatajchu. Arí munasqa khuyamasi, kaypeqa apóstol Pablo yuyarichisuyki kunan día qanta noqata, noqanchej sut'i p'unchay wawasnin kanchej, chantapis k'anchaypata wawas kanchej, ima lindo kay kanman. Satanasqa kay juchata apamuspa sapa p'unchay kawsayninchejmanqa, payqa munan laqha wawas jina kawsanata, maypichus wañuy, maypichus tukuy millaykunaswan kawsanata. Chay mana chayllachu, chantapis nillawanchejtaj icharis imaynatá a veces laqha wawasqa tukuy mentiraspi niwasunman llullaspi kawsaspa kasanku, mana allin llankunaspi. Pero Señor Jesucristo wañorqa qanpaj noqapaj, chayrayku noqanchej k'anchay wawas kanchej. Maypichus kusikuy, munakuy, creey, suyakuy, kallpakuy tarispa kasun, jinallataj chayman jina kawsana tiyan. Sapa ujninchej kanchej k'anchay mana kawsayanchejpajchu, manchayrí runamasinchej kawsayninpaj. Kunan tiempo predicaspa kasanchej Diospaj evangelionta. Mashkaña noqanchej predicaspa kanchej imaynatá Diosninchejta rejserqanchej. Anchay k'anchayta rikhuchina tiyan munasqa hermanonchejman, wawqe masinchejman, vecinonchejman. Kunan tiempo kasan predicanapaj rikhuchinapaj kay k'anchayta. Ajinata paykunapis laqha kawsaymanta orqhomunkuman o llojsinkuman maychus sut'i kawsayman. Maypitaj mana kay Diospaj llannenqa facilchu, pero yuyachanchejña paywan khuska kawsaspaqa atipaspa kasun tukuy llakiykunasta. Kay kachun kunan día predicayniyki, willayniyki runamasiykiman, usqhayta hermano, tiempo qayllapiña kasan. Jesucristo jamuynenqa p'unchayninpeqa qayllapiña kasan. Imatá suyasayki? Khuska noqanchej predicaspa kana kunan día. Chay animowan, chay kusiywan kunan día saqey munayki, q'aya watejmanta tinkunakunapaj.